süsteemis kõik paika pandud ja enne rääkisin, et nüüd me näeme sellist musta kasti moodi robotit. Vaatame, kui hästi see toimib. Vaatame, kas kõrvalvõistleja ka on valmis. Seal ühendatakse veel mõned juhtmed ära. Vile ja kõlanud, ühendatud. Tehakse sensorite kontrolli. Ja mustkast on läinud teele, ma ei tea küll, mis roboti nimi on. Ja sõitis ka üks välja. Siis orants roheline robot hetkel läbib ilusasti, ring on läbitud. Yes, dear competitors, please don't stand on the arena. Ja praegu siin kohtunud jälgid hästi napilt, et välja ei tohi tõesti sõita ja kirja läheb.